Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbae deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr pov khof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawq ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq ardeuv artiv mae. Mirnan-aq, nuirmanq ya-eu, nuigaq anr-eu, nuima keuv-eu, nuimuiq muiq-eu heu oeq jeq-anr taf-eu deuq maeq dzeur yaf-eu ma. Iqnan-aq, ngaq jeq tiqjeq nuidzer dzer-eu jeq-anr nae jawrdav ma. Nuidzer dzer-eu jeq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq saevdzeuf muiq-awr, yawmuiq jeq ghawqmyani mr-eu mirnae, aqcawq caw tae lar-eu mae. Aqcawq tsawrhaq hawr-eu armaf armur ghawqmyani-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu gar noeqpoeq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer caw tae mawf-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Heu tiq-anr lekeuv-euq sheuqghae-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Yawcuiv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuidzer dzer-eu heu ngaq jeq-eu lafkhoer dzawgeuf duq ngaq jeq tiqjeq-aq, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 3 yawnyir 19 hawr-eu 20, yawhuiq 3 yawnyir 19 hawr-eu 20-anr keuvni hawsher. Saqmeuqlav yawnyir ghae ngae nae Miqyaer-euq tersar narhaq jawr taq-awr, nuima khaqduq ni ghae-eu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni ngaeqpeuq aerpeuq-eu mae. Pirma Erli garkawv maqaer, sanqpaq Sawrluv dzoeqdzaq yurpar-awr, Daqbi-anr tsaqtsov-eu cir saevdav-euq maqaer, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mrpeuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqmeuqlav-anr aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu tiqjeq-aq, aqyawf-euq daefzir lafkhoer tiq, Miqyaer-anr sarjax yif-eu mae. Nyiq, shawrjaev ni daef-awr dawrcoeni mr-eu mae. Smr, sheuqghae-eu tsawrhaq laeqhmq yaf-eu mae. Teugar durni, sheuqghae-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq mrpeuq-awr, Miqyaer-anr sarjax yif-awr, shawrjaev ni dawrcoeni daef-awr, yawqha lof-aer sheuqghae nyani, sheuqghae-eu tsawrhaq sheuqghanr yaf-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq sheuqghae-eu ardeuv artiv gorler-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 24, 29, yawhuiq 11 yawnyir 24 hawr-eu 29 lafkhoer aer-eu, Morseq jan-eu mirnae, aqyawf huiqlar ngae, sanqpaq Paqlawr-euq aqbur-euq aqli laer kur gar maqpar daq ni, iqbax lafkhoer tiqkhaeq laqkhaq caer-eu navmaqtser, Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-aer khaeq-eu khav-eu jeq daqmawf-eu mae. Kali-euq gharduq khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu jeq-aq, Irjirtuv mirkhanq-euq pyurshuir myawqganq navmaqtser arpoeq khavjaeq mae laer aqyawf noeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqkar ya-eu lafsawq-anr khawtsov taq-euq mae. Aqyawf jan-eu mirnae, sanqpaq Paqlawr nuima paer gar maqguv ni, Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-euq mae. Maqmawr nya-eu Miqyaer-anr mawr-euq lof-aer aqyawf nuima yif-eu mae. Morseq jan-eu mirnae, daef baebae le-euq zaqdeuq-anr saef-eu ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr laf maqya keuvni, Baqsaqkaq bawq-iq ghae-awr siqjuif saeq taq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq jan-eu mirnae, guicor ni ghae-eu mirtsaq khoertav can-eu lof-aer, irner ner-eu iqmalavshav-anr caev-euq mae. Aerkhawf, Irjirtuv tsawrhaq deuq tiq ghaq-iq maqcaevdov nya-aer, ircuf nae danqpymq saef jir-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq guirdeuv dan naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq sheuqghae-eu ghaq geuf-eu tiqpov taef-aer, gordzaeq dzaeq-eu artiv-anr sheuqghae-eu maqngeur-a. Awqdzaeq dzaeq-eu tiv-anr nae ardanq bae-euq mae. Tiq, nuirmanq ya-eu mae. Nyiq, nuigaq anr-eu. Smr, nuima keuv-eu. Oeq, nuimuiq muiq-eu. Ngaq, nuidzer dzer-eu. Morseq sanqpaq Paqlawr-euq nymr-anr huiqlar-awr, tsawrmyanr dov-awr myavpyawq narmaer jav-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, aqli khoerli huiqlar ngae, sanqpaq Yaqmiq jawrgar sheuqghae naeq-eu mae. Sanqpaq Yaqmiq khoerghaq aqli khoerli-anr aqyawf-euq aqli tiq ghaq lof-aer cu geuf-eu mae. Sanqpaq-euq Yaqmiq aer-eu, Ngaq nae aqli heuli-anr ircuf lafkhoer nae gheufdov-euq mirnae, Morseq laer myanrnaeq ma laer sanqpaq-euq Yaqmiq aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuigaq anr-eu Morseq aqyawf-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nuigaq anr duidui-awr cawba mawf-eu mae. Morseq huiqlov lar ngaejawr, aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Heqbyaer tsawrhaq deuq jawrgar doedoe-aer canhaw-ir ngae, aqyawfmaf-anr khaeq-awr myawqkhav bimr luf gar yamawr-euq mae. Tiqnan-aq, Irjirtuv tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-euq tsawrjeuq Heqbyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr saef-eu gar aqyawf yamawr-euq mae. Morseq jawqjawq-aer haw-awr, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr gar yamawr ngae, Irjirtuv tsawrhaq khoerghaq-anr saef-awr, karshuif lafkhoer beuqpanq yaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Morseq yawqha-euq tsawrjeuq-anr cawba-eu laer teulof-aer janr-euq mae. Smr jeq tiqjeq, nuima keuv-eu Miqyaer Morseq-anr kur ngae, Morseq Miqyaer-anr caw pyaer pyaer-eu khawf, arsaq saqlar ngae-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bibuq ir-eu mae. Khoerngae, Irjirtuv-euq sanqpaq khoerghaq manqloq nya-eu deuq khawr-eu yaqsiq nuiganr anr duidui-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq kur uiq-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq khawf, aqyawfmaf-euq manqloq loq-eu tsawrganr-anr ghoe-awr, Aqloq nae mr-euq lof-aer mr maeqnaeq nya-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nuimuiq muiq-eu Morseq sheuqghae-eu tsawrhaq 70 ghaq tserdov-awr, yawshuif sheuqghanr sheuqbymr yaf-eu mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 1, yawhuiq 18 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 27 yawnyir 20 khawr 29, yawhuiq 27 yawnyir 20 khawr 29-anr keuvni hawsher. Morseq Sanqpaq Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer, Morseq Yawrsuv-euq uqduq-anr aqlaf bafdav-awr, aqyawf-euq danyar ga bimr yaf-eu gharduq tserdov naeq yaf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuijer jer-eu aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, nuimuiq putsov nuijer khanqdzaq laer jav mae. Teugar durni, Morseq-aq, nuimuiq putsov-eu taef-aer maqngeur-eu, nuijer khanqteq-eu tsawrhaq lof-aer khawf pyeuf-eu mae. Nuima ghanr-awr dawqghof dovcoer-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, 2 lam ghaq dzaeq-eu tsawrhaq deuq sheuq-awr, bawrtsanq bawrdanr lafkhoer 40 khof byanni can nya-euq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 1 ghawr 35, yawhuiq 32 yawnyir 1 ghawr 35-anr keuvni hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq ardeuv artiv gorler-eu siq jeq jav mae. Nar-aq sher, tiq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler nar, ngaeq-aer aryamq ya zmq mae. Nyiq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler nar, ngaeq-aer daefzir ya lawrnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler nar, ngaeq-aer sheuqghae nya dzaeqlar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv ngaeq-aer gorler, ngaeq-aer bawle yale-awr, ngaeq-aer mrdov shardov laf nya dzaeqlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu ardeuv artiv gorler-eu naeq-aer lafov jav-eu tiv-anr maqkhawf ni maqya byaerdzae-a. Kof jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqjawr navluf-aer yawqha-euq tsawrhaq naeq-aer artiv tiqtiv-anr taef-aer yajawr-eu maqngeur-a. Siq jeq tiqjeq, yawqha sheuqghae-eu artiv gorler-eu naeq-aer sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq yawqkhawf sheuqdav lef-awq. Sheuqghae-eu tsawrhaq ardeuv artiv-anr aqjox-aer dav gor ler nya ta. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer zmq nya dzaeq-eu gar mrmuiq mrluiv nya dzaeq-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf laer Miqyaer-anr tanqshar-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf nya dzaeqlar, mr dzaeq nya dzaeqlar ni laejae-awq. Smr jeq tiqjeq, nawr cawqcawq luf-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer guiqlanq pyeuf-awr lavpoeq naeq nya paq nga laer haw-awr guiqlanq pyeufnaeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, nawr guiqlanq pyeufnaeq nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr tsaqtsov-awr daefzir lawrnaeq-awr lavpoeq lavpar naeq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aqjox-aer sheuqghanr paq nga laer garma povduq-awr sheuqghanr nya dzaeqlar-awq. Kof jeq tiqjeq, maeqhu paw leganr ghae lef nya paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq-anr aryamq bif-awr sheuqbymr naeq-awq. Siq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqghaq yawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer daef-awr bi hawgeuf-awr bi dzawgeuf-awq. Yaeq jeq tiqjeq, mirtsaq khoertav nae pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq-eu-aq, tsawrhaqzaq mae laer taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima ya'anr mae. Mirtsaqzaq-euq sanqpaq deuq-aq, mirtsaqzaq-anr uvlanr-awr, aqyuif geuf-eu deuq-aq, aqcawq-anr yawkhav-aer janrnaeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaq geuf-eu sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, mirtsaqzaq sheuqghae-eu tsawrhaq deuq lof-aer maqya durler-a. Mirtsaqzaq sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, baoq anr-awr myavpyawq navmaer jav-awr, aqcawq-euq khoertav yajawr gar taef-aer sharnoeq-eu mae. Aerkhawf, Kalizaq sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, aqjox-aer yamr-eu garkawv Yeqsur kuirlaf zaqkhav geufmaeq naeqtaq-euq mae. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq Yeqsur-euq paeqyar-anr yatof mae. Caer mr-eu smr jeq jav mae. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 1, yawhuiq 4 yawnyir 1-anr nae hawghae-iq sher. Tiq tiqjeq-aq, yawkuir pov-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawsar tov-eu jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawkawr-aer geufmawf-eu jeq mae. Yawkuir pov-eu jeq-aq, yawqha-euq yawmawf-anr dawqpoeq taq-euq mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr, Nawr aqdir Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, khaqlo kaqmur lav pyeuf-awr jaq-awq laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, yawqha-euq yawmawf lof-aer maqmr-eu uqtaf, naef Saqdaq aer-eu lof-aer maqnar hageuf-a. Shaq khawf, Miqyaer nuima tsaqni shaq-awr, Miqyaer dawq narhaq geuf ma laer noeqcaev taq-euq mae. Caer mr-eu nyiq jeq tiqjeq, yawsar tov-eu jeq mae. Aqcawq nae biciq poeq-awr bija ceuq mawf-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr uqduq tanqnymr-euq khaqboeq-anr sheuqdav taq-awr, heugar nae cawka ghae-awq. Mqtav ghaqkhaer nawq-anr ciq taef-a laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur naef Saqdaq-eu dawq maqnarhaq-a. Heupov nyiq pov tiqpov mur-eu mae. Smq pov tiqpov, yawgor-eu gawqjawq tiqjawq-euq uqdu sheuqdav lef-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu mirtsaq-euq khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-anr bimawr-awr, ngaq-anr uqduq tanqnaeq laf nar, heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma laer murjur jur-eu heupov smq pov mae. Yeqsur maqnar hageuf-a. Aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq-aq, myavpyawq navmaer jav-awr, aqcawq nae biciq poeq-awr bija ceuq-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqcawq-euq kuirlaf yaq hageuf-awr, iqbax ya-anr kakhof-eu laer oe-euq mae. Caer mr-eu smr jeq tiqjeq, yawkawr-aer geufmawf-eu baoq anr-awr, huiqmawf manrmawf-eu jeq mae. Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-awr nae, naef Saqdaq-anr ghaqler-awr, mq khoertav-euq baoq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf, Yeqsur nae naef Saqdaq-euq aqlaf-anr nae yakhof jir-euq mae. Teumirnae, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer yani khaqmae yawqmae navluf, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer sarkir yakamq-eu mae. Yeqsur-aq, kuirlaf yaqkhav geufle-awr, kamq shir-awr ghofdaef lar-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae, mq khoertav-euq baoq, mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf aqyawf-euq aqlaf-anr jav-awr, aqkar yarkhaq dar-eu ghaq khawf aqyawf mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq khawf, Yeqsur lof-aer kuirlaf yaqkhav yageuf mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 20, Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 20-anr keuvni khawsher, Yeqsur aer-eu, Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav geuf-eu nuima anr-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur gaq-awr kuirlaf geuf-eu mae. Gaq-awr uvlanr-euq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq-anr aqyawf gaqluf mae. Zifdan ni gaqluf mae. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr gaq-eu arsaq saqngae keuvni zifdan ni gaqluf mae. Aqjox-aer doer khawf gaqluf mae. Aqyawf-anr anqdzaq-eu Yurdav-euq aqkuir-anr khawf juif shawr naeq-eu mae. Yawqha gharduq maqshar noeqni gaq-eu mae. Yawqha yashir-eu aryamq paelar duidui-eu khawf, zifdan ni ghoer-awr gaq-eu lafkhoer, kuirlaf yaqkhav geufnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav geufnya-eu-aq, nuima yawif mirnae geufnya mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer yawqjeq navluf ngaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq laf jir-eu mae laer aer-eu mae. Tiq, Yeqsur-aq, yawqha aqsurghaq le laer siqnya khawf, yawqha kharjav-eu jeq-anr yanyaef taeqtaq laer maqnoeq-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer khaer-eu mirnae mr-eu ma laer siqduq-awr, sarjax yif-eu lafkhoer nuima keuv-awr mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Yeqsur maeqhu paw aqjeq keuvle-eu laer siqnya khawf, maqyanr pawrni keuvle-eu jeq-anr khageuf coer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-eu tsawrhaq taef-aer aqlaf cawqja ghae-awr gar yawhuiq yawmuiq-aer mrnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, zifdan ni ghae-eu tsawrhaq taef-aer narkhan mrkhof-awr gaq-awr gar yawyaq yawnyir-anr laqkhaq tiq caer mrnya-eu mae. Kuirlaf zaqkhav geuf-eu-aq, yawzif zif-eu gar nae baelaf nya-eu mae. Maqzif-eu tsawrhaq kuirlaf zaqkhav maqgeuf nya-a. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqzanq-eu dzawrkeuv le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jirjeuq taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv naeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jirjeuq taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq nuingaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jirjeuq taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv naeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yagaq ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrjeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jirjeuq taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv naeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq-ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr ngar mr baw zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.